Daun jiak, daun jariang, di tangah pamatang. Dari dulak sakaliliang jihek depan, aden persembahkan tumau. Datang lo. Assalamualaikum. Baiklah, semuanya, dengarkan baik-baik ya. Sahubungan sebentar lagi kalian akan memasuki ujian akhir sekolah. Bapak ingin untuk nilai praktek kalian, ujian praktek kalian, Bapak ingin kalian membuat video pendek. Ya, bertemakan film, vlog, ataupun horor. Pokoknya yang menarik. Paham semuanya? Ada pertanyaan? Pak, izin bertanya. Untuk tugasnya antar kelompok atau individu? Untuk tugas kalian ini berkelompok. Bar, Bar. Mudah-mudahan awak sekelompok ya. Supayo lai copek selesainyo bisuak kan. Ang mode tu taruih se ang mah. Aden se ang arok taruih mah. Oi. Bapak manjalian di muko, kalian ngecek lo belakang. Ngajak je dah mota bang. Girang den ko. Pak, Apak yang memilih kelompok tu atau kami surang-surang? Nah, nanti Bapak yang akan membagikan anggota kelompoknya. Deh, manga lo den sakelompok jo paja ko. Mending den sakelompok jo Zailo. Lai ganteng, tampan. Deh. Eh, lalaku. Kan abang imut juo nyo kan? Dih, najis. Manga lo ngecek macam tu. Mana tahu kan besok jodoh lo kan? Ih, ndak, amit-amit. Iyo, bacakak taruih se mah nampak, Pak. Eh, yo, mode apo tugas akhir awak ko? Menurut Wulan, ancak awak buek vlog wisata ko, Bang. Bia keren kan? Oh iyo, pintar adiak abang yo. Tapi lokasinyo di ma ka diambiak? Nah, Pantai Lhoknga tu bisa, Bang. Kalau ndak, Ampang Gadang bisa juo kan? Bang, abang yang mangolah siko? Iyo. Mak minta izin di bang untuk mambuek video di siko kan ndak masalah, Bang? Lai, lai ndak pulo ndak masalah. Video lah tu. Oh, video untuk tugas dari sekolah, Bang, ado disuruh-suruh kan untuk mambuek vlog. Oh, buek lah, jago yo kebersihan. Oh, jadi, jadi, Bang. Ya. Oh, lah siap video, nak. Mudah-mudahan besok di-ACC dapat tu kan. Iko dek aianyo karuah ko lai, mungkin katarimo dek guru tu, sok. Lai lah, yang penting awak usaho, nak. Wah, yo rancak Pantai Lhoknga ko, nak. Pasti di-ACC ko tugas awak. Iyo, Bang. Kan patang ado lah di Pantai Lhoknga tu. Iyo. Untung, Al. Dapek wak cewek yang baduo ko nan pintar, kan? Iyolah. Untuk tugas kalian ini, Bapak belum bisa terima. Coba kalian bikin lagi. Kalian bikin lagi, pokoknya yang menarik, seperti horor atau vlog-vlog horor, dan cari tempat yang menarik untuk film horor itu. Pak, nggak bisa diusahoan, Pak? Kami lah dua kali revisi, Pak. Nggak bisa, nggak bisa. Pokoknya Bapak kasih waktu untuk video yang satu ini seminggu lagi ya. Ya, Pak. Makasih, Pak. Ya. Oi, ko. Revisi taruih se, lah duo kali ha. Itulah apak tu, revisi se taruih. Lah panek model ko ha. Ndak surang awak yo panek, aden pun panek yo ah. Yang lain pun panek yo. Alah bang ko, muncuangnyo samo kek badusi. Dah lah, Lala kalua. Lala. Pak, Pak. Rumah kosong. Lah, maaf yo, patang tu awak ndak sangajo ngecek model tu. Manga tujuan kalian ka siko lai? Lah, yang kini awak salasaian tugas tu dulu, waktu awak tingga sabanta lai. Jadi. Maafkan Lala yang patang yo. Lala maraso kurang sopan ka kawan-kawan. Nah, jadi video yang kak buek. Iyo, Bang. Baliak se pulang, Bang. Mancaliak situasinyo, awak lah takuik bana, Bang. Eh, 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 Lalaku, tanang se lah, kan ado abang siko. Wah, kalau bakara tu caliak lah tampek saketek, siko ndak tampek bakara doh. Jan berpikiran negatif awak dulu. Niat awak kan eloknyo. Di buku iko, alamat rumahnyo tu dakek-dakek siko nyo. Nah, jalan wak lai. Woi, tunggu, woi. Sak kanciang. Eh, deh, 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 deh. Wah. Baa lamo bana si Kenzo tu, Bar? Iyo, nak. Lah 15 minik ha. Rancak awak cari se lah, nak. Yo, cari se lah, sampai bilo lo awak manunggu siko. Ndak itu doh. Rancak bapencar se awak, Bang. Abang baduo, kami baduo lo. Yolah, jadilah. Jadi. Ya, ya. Ken! Kenzo! Kenzo! Atu. Ndak ado doh, lah carilah. Deh. Ndak ado, tu lah. Ken! Kenzo! Ken! Kenzo! Kenzo! Ko ado urang, wah. Dek, lai ado urang nampak lewat siko tadi, Dek? Eh, maaf, maaf, maaf. Baa, Bar? Ndak dapek? Ndak ado doh. Baa yo? Kama lah arah ko? Ndak awak tinggaan se dulu baa nyo? Apo kecek ang ko? Awak pai samo-samo. Beko kok tajadi aa, a kecek urang tuonyo. Tu ka dipangan, ndak mungkin awak mancarinyo sampai larut malam. Pikialah cewek yang baduo ko. Dari tadi den kecek samo ang, ndak usah awak ka siko. Alah tu, Bang. Alah tu, Bang, yang kini nak pai lah dari siko lai. Alhamdulillah, nak. Tugas awak salasai sado lah. Ndak mode kelompok si Barah tu doh. Saketek-saketek, revisi se karajonyo, nak. Iyo tu, Bang. Untung awak masuk kelompok abang. Kalau awak masuk kelompok si Barah tu, lamo lo sudahnyo tu. Iyo tu mah, awak acok mangijak apak tu. Bang, iko rumahnyo, Bang. Samo yang kayak di gambar tu, Bang. Oh iyo, nak. Sampai. Lah. Masuaklah. Let's go. Nak ka ma, Nak? Ka rumah kosong ko, Mak. Ndak usah, Nak. Bahayo. Kami harus pai di situ, Mak. Ah, iyo, terserah kalian lah. Bahayo. Ah, duduak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Iko rumah sia, Pak? Rumah awak. Oh, lai buliah minta izin, Pak? Kami ka maambiak video di siko, Pak, untuk tugas akhir sekolah. Buliah, masuaklah. Tapi kan keceknyo rumah kosong, kok ado urangnyo? Iyolah, capeklah. Alah, masuaklah dulu. Lah, masuak. Rancak rumahnyo yo, Pak. Buliah kami ambiak video siko, Pak? Ndak baa. Awak pamit sabanta balakang dulu deh. Iyo, Pak. Wis, mantap, Al. Padahal di siko ado urangnyo, Bar. Tapi kayak ndak dirawat gitu kan, lumayan. Iyo. Jadi, guys, kita di rumah kosong. Astagfirullah. Eh, Apak kironyo. Manga tu? Sadang manengok-nengok foto ko, Pak. Urang di foto ko ma nyo, Pak? Urang tu lah maningga, nan punyo rumah tu. Berarti rumah iko ndak Apak punyonyo doh? Ndak, Apak cuma manumpang siko. Waduh, ruangan ko. Ko mantap pulo, ma di dalam ko. Pulo di dalam ko, eh. Eh, Pak. Jan ang pernah masuk ka gambar situ. Baa tu, Pak? Pokoknyo jan pernah. Jadi, jadi, Pak. Yo, Pak. Dek karajo awak lah salasai, tu baa? Pulang awak malam ko. Awak tasarah sajo, tagantuang cewek ang baduo, lai baraninyo pulang malam-malam nak. Dek hari lah malam, siko se lah dulu, Bang. Nginap siko samalam, lai buliah dek urang rumah tu, Bang. Iyo, Bang, alah takuik bana pulang malam-malam. Awak tanyo samo urang rumah tu. Lelah lapa rasonyo, Bang. Iyo, Bang, kami lapa ha, Bang. Samo dari tadi alun ado yang makan kan? Maaf yo, Apak alun masak lai. Nan kini makan dulu apo yang ado yo. Oh iyo, makasih yo, Pak. Oh, Pak. Dek ari lah malam, kami lai buliah nginap di siko samalam? Buliah. Tu ado kamar duo yang kosong tu, pakai se lah dulu. Ah, jadi, Pak. Makan se yang ado dulu, nak. Nasinyo itam. Baa dek itam nasinyo, Bang? Bialah makan se lah dulu, daripado kalaparan lah beko. Jadi, Bang. Makan dulu. Baa ajaknyo? Caliak lah situ ado caciangnyo, Bar. Ma ado caciangnyo? Nasi mah. Gambarnyo seram yo lah. Iyo, Lan, Lala takuik rasonyo. Ndak baa doh, kan nak baduo di siko. Rumahnyo ko kayak ndak ado panghuni, tapi ado orangnyo. Iyo lah. Kek rumah ndak taurus kan? Iyo. Takuik bana awak rasonyo. Lan, Lan, fotonyo goyang. Ma lah ado foto tu goyang, parasaan Lala se nyo. Assalamualaikum. Lumayan lah, nak, bisa lalok malam ko di siko. Yo, awak lah panek bana dah. Dari tadi jalan-jalan je tadi kan. Iyo. Bialah, istirahat lah, lai. Bar. Tapi tujuan awak tu patang kan rumah kosong. Nah, tu yang awak tanyo-tanyoan, kok ado penghuninyo? Ndak usah lah dipikian. Kan tujuan awak elok buek video di sikonyo. Kalau ado penghuninyo, rancak lah tu. Bisa tampek batanyo. Kini istirahat, jan dipikian lai. Bia bisuak pagi, bia bisa pulang pagi-pagi. Lah, istirahat lah. Lalok lah. Kasuanyo emang agak lah lamo yo, Li. Iyo, War. Alah bara tahun ko ndak dipakai ko. Bialah. Lalok lah, Li. Iyolah. Aduh, panek bana, serius. Aduh. Tolong! Tolong! Wulan! Ali! Bara! Dek, manga, Dek? Dek. Apolah yang ado di dalam ruangan tu yo? Sampai ndak buliah masuak dek apak tu. Awak jadi penasaran pulo. Hah? Kayak model ado pesugihan di siko ah. Hah? Baa mati lampu ko? Waduh, yang ndak beres ko. Lala tadi yo? Hah? Kena tumbal. Lan. Bang, ado tuyul! Ma ado tuyul, Lan? Tadi di situ ado tuyul, Bang. Hah? Tuyul? Jadi yang di belakang? Eh, iyo, Bang. Lala ilang, ndak ado di kamar doh. Lala ilang? Iyo. Manga ko makak-makak, sagan di rumah urang. Bar, pailah dari siko lai. Baa tu? Ado tuyul situ tadi, Bang. Ma ado tuyul, ndak ado tuyul doh, deh. Kalian aneh-aneh sih kalian mah. Pokoknyo pailah dari siko lai. Tu ado urang tu ah. Ah, situ lah. Sia tu? Ah, Bar, awak habis dari situ, Bar. Jan lai. Eh, apak tadi mah. Oke lah. Jan, Bar. Kalian ka ikuik atau indak? Pailah awak lai, Bang. Capek lah. Caliak lalu, caliak lalu. Dah. Ado sajian siko. Kan, alah ado nan kecek tadi, ndak usah ka siko, kan? Baa caro kalua lai ko? Kan dari patang lai kecek, ndak usah siko, kan? Nak ka siko juo, Bang. Alah, dari patang kalian bacakak taruih se baduo. Abang ko ma ado? Dari patang nan kecek lai. Carilah, si Lala lah ilang. Kenzo dak tahu di ma. Beko awak lo yang mati di siko. Alah lai, Bang, jan bacakak taruih se lah. Yang kini wak cari caro pai dari siko, Bang. Bar. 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 Kalian pai ka rumah kosong. Bar. Eh, ndak baa, Bang? Ndak baa doh, Bang. Bar, dek a, Bar. Bar. Baa nyo? Pailah dari siko lah. Yo. Yo. Tolong! Bang, Bang, genderuwo, Bang. Bang, Bang. Al, mati di siko lah, Al. Mak lari lah, Bang. Baa caronyo awak harus pai dari siko, Bar. Iyo, ndak bisa dibiarkan doh. Ambiak lah barang. Awak pai lai. Ya. Bang, Bang, tu Lala baa, Bang? Ndak usah dipikian lu. Yang penting awak selamat. Lah. Ah! Baa caro, Bar? Nah, tu ado batu, Bar. Kaco se lah, pacah lah, Bar. Lah, lah. Lah. Baa lai, Bar. Ndak ado yang kalua lai. Mati siko se lah lai, Bang. Eh, jan ngecek bitu, Bulan. Awak masih bisa selamat dari siko. Pokoknyo, awak harus cari jalan keluar dari siko. Hah? Bar, Bar, lari dulu, Bar. Lan, lari dulu. Ang baa? Bialah lari dulu, bisa kok. Lari dulu. Yo, capek. Bang, Tulan takuik, Bang. Aduh, sambunyi di siko. Awak pasti bisa salamat dari siko. Ali baa yo? Nih, baa ko? Lan. Ah! Dek a, Bang? Bulan? Bapak? Hah? Kok ado foto bapak di siko? Emang ado hubungan bapak jo urang rumah ko, Bang? Abang ndak lo tahu doh. Iko lah ndak beres lai, Lan. Hah? Apak? Manga siko, Pak? Kini, den akan balas dendam. Dulunyo, apak ang buek parjanjian samo jin. Satiap tahunnyo, apak ang pasti manumbal anak-anak di kampuang ko untuak mandapek kakuatan. Jadi, anak apak pernah jadi tumbal, dan apak ndak tarimo. Kini, apak balas dendam ka kalian. Daun jiak, daun jariang, di tangah pamatang. Dari dulak sakaliliang jihek datang, aden pasambahkan tumbal. Datang. Maafkan ayah ya, Nak. Ayah talambek manolong ang. Pokoknyo, ayah akan balas dendam apo yang telah dibueknyo. Harus mati. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ma lah urangnyo ko yo? Raso-raso dari tiko tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manga di siko ko? Awak tadi samo rombongan kawan awak mah, Pak. Nyo ka ma tu? Pai ka rumah kosong. Astagfirullahaladzim, manga di situ tu? Itu rumah kosong tu babahayo mah. Jadi kawan awak tu baa, Pak? Yo, iko ah, pulang se dulu. Pulang wak dulu, bisuak cari urang tu deh. Nah, jadi, Pak, jadi, jadi. Kelompok Bara tu lah 2 hari nyo ndak masuak-masuak ka ma nyo. Oh iyo nak, kama lah urang tu? Biasolah, urusan awak juo. Manga kalian di siko ko? Wah! Tahan! Iko ndak urusan kalian ko. Wah! A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Lai nampak ka langik. Dari tadi den kecek samo ang ndak usah ka siko kan? Ka siko, ah, tu Nanda tibo, Nanda je lah kan? Bar. Pulang, Bar. Ya Allah. Ya. Urang tu. Ah, situ lah. Tanda, tanda. Ndak usah lah situ. Jangan tahan. Cut, cut. Ndak dari siko lah, eh. Ndak usah lah siko lah, eh. Urang tu. Langsung. Kau langsung aja. Jalan keluar. Kunci. Yang kini awak cari caro pai dari situ, Bang. Ya, ya. Nanti aja kalau lu. Satu, dua, tiga, kamera. Oh, salah tak. Langsung. Oh, aku. Sudahlah. Langsung. Assalamualaikum. Dengar lu, Lanzi. Cuba lah. Weh, ini lu. Sapunya tadi. Calah, calah, lampilah dulu.